Después de un video filtrado donde la locomotora 4427 de Ferrosur apareció ya con el nuevo esquema, cebra, quedó claro que las famosas ranas están viviendo una transformación histórica. Este cambio marca el inicio del fin de un esquema clásico que por años identificó a estas máquinas, pero todavía varias locomotoras se resisten al pincel, conservando sus colores originales. En este video te presentamos una recopilación de esas ranas que aún ruedan con su imagen tradicional antes de que desaparezcan por completo.
Con esta imagen cerramos una recopilación de las locomotoras verdes de Ferrosur, mejor conocidas como RANAS, de las cuales hemos documentado durante estos últimos 3 meses. Cada unidad registrada representa una etapa del ferrocarril que está desapareciendo. En la imagen final vemos la locomotora 4418 ya repintada, una de las últimas en perder este esquema, confirmando que las RANAS están llegando a su fin. Antes de despedirnos, de parte del equipo 4660 Railway, queremos ofrecerles una sincera disculpa por la baja actividad en el canal. Sabemos que han esperado más contenido y agradecemos su paciencia. Ya estamos trabajando para traerles nuevos videos, mejores tomas y más historias sobre las vías. Gracias por seguir aquí, por su apoyo y por formar parte de esta comunidad. Nos vemos en el próximo video.